Good afternoon, sir. Sir, please, can you direct me to Suite 15B? Suite 15B? Yes, sir. Is that all? That's where I'm going to. Or is there any other thing I should? No, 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 nothing, nothing. Say na this side you dey come from, abi? Yes, yes. So like this now, just go like this now. Just go straight. Sorry, sorry, sir. Thank you. Just go straight. Then you go see one road by the left. Okay. Then as you enter the road like that, you come see, you count pole 1, pole 2, you come see one woman wey dey sell akara. No talk to the woman, no. I know say as you dey like this now, you dey hurry. That woman like gossip. As you just talk to the woman, say, "Mama, please, I'm looking for direction." Bam. She go come start to dey tell you the story of her life. She go come tell you how she take born seven children. Say she was looking for a child for almost 22 years. She no see. How she take go church, dem pray for am. How she come take. That woman get wahala. No talk to am o. Just go front small. You come see one woman wey dey sell ogogoro. Is that the place? No be the place. I dey tell you people wey you need to avoid. This one another problem. You know all those kind women wey say dem don do ashawo before, dem no come get work again. Dem come dey sell ogogoro. Na this woman. No talk to am o. Just dey go. Then when you come go front small, you come see one road. It's pretty far. E no pretty far, e deadly far. Continue. E far. This place now where you dey, where I don direct you reach now, na deadly zone. Boys wey dey smoke dey there. Cultists. People wey dey drink. Gamblers. You know this one wey be say dem dey kill people, think dem dey do ritual. Na that place na dem dey dump them. No, no, no fear. Nothing go do you. I just dey tell you so that you go mind yourself. Just go your own. You see this phone wey you hold so, put am for inside pocket o. Because dem fit thief you, thief your phone. Just make sure say you dey waka on your own, dey waka on your own, dey waka on your own, dey waka on your own. Then you come see one abole for front. Abole? In an estate? Which one be why na estate? I dey give you direction, you dey ask me question. Na you build the estate? Sorry. Do you know how many years I've been in this estate? 32 years I've been working here. They tell me say abole na an estate. I have the map of this estate like the back of my palm. I know everywhere. Just go front small, then you come see kpako, you come cross kpako. Na the area be that. Thank you, sir. You're welcome. Safe journey. Ah! Ah! Why you dey shout? What's your problem? Why you do like this now? If you see no sabi do, why you no just tell am? Shey you want make she lost? Ah, make she lost, make she lost. What? Make she lost. As she dey like that now, she no fit say make she dash gate man something. Eh? Na so these girls dey do. And I know say as she dey now, you wan go see Yahoo boy like this. How you dey know? Na your cousin. I know all the girls. I know all the girls for this area. You know how many years I dey this street? All of them na hook up dem dey do. You no fit say, okay, as you dey go see Yahoo boy, go dash am like 50 to 100K. You no go say make you give gate man 1,000. You only me here. I be think say na this 22,000 naira na I wan take feed my two wives and 11 children. Eh? Omo. Make she lost. Rubbish. I no come here come suffer o. If you help me, I help you. That's this country now. Hello, good afternoon. How are you? Afternoon. Please, I'm looking for the right hospital in this estate. Oh, the right hospital. Comot for road. You see, you no go. See, like this time, just go straight. Na the place be that. Wow, it's really far. Yeah, it's far. It's far. Okay, thank you. You can use this to buy yourself a drink. Ah, thank you. Thanks. Thank you. Madam, come. You see that place where I direct you? Yes. Na the branch office. See the head office for here. Na this place. Oh. All right. Thank you. No, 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 no tell people say I tell you say na head office dey here. Normally, the company tell me say make I dey direct people go branch office. But based on say you dey kind to me, I wan dey kind to you. Okay, it's all right. So na the head office be here, eh? Okay, God bless. The money na. Shey this one dey whine me? The money wey she just give me now. Na here you wan dey whine am. No be me and you stand together. Na here you dey work. No be so for. Shey this one dey whine me? Shey I wan talk, you come tell me I no, omo, bro, give me that money. Something dey worry you. Na your gate dey come. When you go go your office, just dey worry. No follow me play o. Me and you dey play. No follow me play o. No dey put hand for my face. Wetin dey worry you? No dey put hand. Omo, no follow me play o. I know your face o, bro. Get out, sir. You don fuck up. The person wey I direct. You don fuck up. I swear to God, you don fuck up. You no fit do anything. Get out. Bros, bros, I nearly lost. I no see the place. You will not see it in Jesus' name. Hey!